Soqonamaki na maki na soqo ni vanua, vanua qarave na siga nikua, nikua na soso dei au via tukuna. Kerei saka na nona Bacaba Vonabu. Kau basiro sobu vakamalua. Kau cavacava ki noqu teli vanua vauraga bavacava kina. A soso rau beka. Dina. Dua, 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 dua. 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 Na isevusevu na yaqona e cabo vei ira na vulagi se mai vei ira na iTaukei me isevu ni veiqaravi e vakayacori ni bera ni tomani na veivosaki se veiqaravi se soqo cava ga e vakarau vakayacori. Kevaka e namaki tiko e dua na vulagi mai na dua na koro, era na cabora na iTaukei na isevusevu vua na vulagi namaki oqo. Ia, ke basika ga ni vakasauri e dua na vulagi ka sega ni namaki, e dodonu me sevusevu e liu. Lalaga vesi. Ai sokula vei ira sa na gone turaga bale tu i Cakau. Sa savu ni nomuni tikotiko vakaturaga. Muria sa tiko mai na nomuni lakolako ena siga saka edaidai. Ko sa na talai ni Kalou. Sa tiko saka ena siga saka edaidai. Dou sa na yaqona mai kei na tamata mo mai vakacabora ena mataka ni siga nikua. E sevusevu vakaturaga. Sevuti saka tiko kina na nomuni lakolako vakaturaga. Ni siro saka tiko mai ena siga saka edaidai. Yaqona sa sere saka tiko yani nomuni vanua, nomuni qaqa. Vei ira saka na gone turaga na Tui Korolewa. Sa savu ni nodra itikotiko, ra sa dabe, ra waraka saka na ilakolako vakaturaga. Ni siro saka tiko mai ena siga saka edaidai. E duidui na ivakarau ni yaqona e dau cabori me isevusevu. Ke qaravi e dua na soqo ni vanua vakaturaga, e dau cabori e dua na vu ni yaqona. Ia, ke dua ga na veisotaraki vakaveiwekani, ena cabori kina e dua na ivesuaka. Ia kevaka e rau sota ga e rua na itokani dredre, dau kena ivakarau me voli e vica na taga yaqona me isevusevu. E dua na kena ivakaraitaki oqo. Na cabori ni sevusevu ni matailakolako ni Cakaunitabua i na reguregu vanua i Caumatalevu, ena nodra bale na turaga na Tui Macuata, o Ratu Aisea Katonivere ena 2013. O imami yaba beka. Sa vauraga beka i noqu valelevu i Caumalevu. Ma adra na gone uraga bale o Macua. Ena dau tukuni taumada e liu na icavuti vanua, e duidui na vanua, a duidui vata na kedra icavuti. Tabe na kena yavu iko i bula gane. Qaravi be iko na kena iavi. A uku be ena loaloa sa au iko na kena uca. O vola iko na itutu ena vu ni ka vakanomodi iko na iko vakauraga. Ena vu ni nodra veikacivi na Kalou. Tabe be mai sa mai lavi be iko sa mai hiduru meu vaqara be iko na neimami sevusevu. E tarava na vakaraitaki ni inaki ni yaqona. Sa isevusevu ni vanua, sa isevusevu ni lo'u. Ena vuku ni avi. A yaco beka o kina na nona lewa na Kalou. Ni oi na mudou na ciqoma iko na noqu gone vakauraga. Au mai iki duru beka iko meu, au hoi mida iko voso ni cava, yaba iko ni yaqona na isevusevu. Ni tini na vosa ni sevusevu, ena cavuta o koya vakacacabo na icavuti ni vanua e cabo kina, kei na icavuti ni koya e vakacacabo tiko. A vakacabe i vakauraga iko. Kena yavu levu iko bula a gane ma adra gone uraga bale i Macua a. Kena veidoka ni bure abu sa vakacavu i mai, cavu bale i beu na kena imuri ka tu. Vakavuni sa tiko ni noqu valelevu. Tiri Sabuta, tiri na tamana turaga na Tinawaki. Nona muringa tiko sa ru soqona tiko mai na noa muria vusa. Na veituraga bale ni dua tu vanua. Na qaraqara nodra cucu na turaga Tikavala. Kamakama, Vola Tunitoga, Nakasa. Dua tu sema ni veiwekani na Kogasele, ira wa turaga Takalaka Seleka. Ra mai dua vata tiko na valenivolavola ni yasana, veivakadinadina tiko ni cakacaka bibi vei mai qaravi daidai. Muri ga tiko sa dua na kasa e dua sa tiko. Sa isevusevu tiko ni vanua. Sevuki tiko ena tikotiko vakaturaga. A me donu tiko na noda tu veiqaravi ena bogi daidai, mataka daidai. Sa nuitaki tiko ni na ciqomi na isevusevu lailai sa tiko. Sa kerei mo lomadonu me sa bau soli cake tu dai. Soqo na makina, makina soqo ni. Ciqomi ka vakarorotaki tiko a yaqona ni vanua isevusevu. Na tarai ni yaqona se sevusevu, oya na kena ciqomi. E duidui na ivakarau ni ciqomi ni yaqona ena noda vanua. Ena so na vanua, ni oti na kena tarai se ciqomi na yaqona, era na dau kaciva tale. Na kacivi ni yaqona, oqo na kena cavuti na vakavinavinaka ena vuku ni sevusevu kei na ivakaraitaki ni yalodra na ciqoma tiko na isevusevu. Sa mai vakayacora tiko na itiotio vakaturaga i Bolatagane. Ciqomi tiko a vu ni yaqona levu isevusevu ena vanua vakaturaga. Laveti tiko i lagi vei Ada Alobula me sobu noma na veivakalougatataki. Dua lougata tiko a turaga ena marama i Caunitabua, sausauvou ni vanua. A lougata tiko ena lotu. A lougata tiko e tiotio vakaturaga i Caumatalevu. Qaravi vare tu e itavi sa tu e matada meda na qarava vata. Liutaki ni eda vata tiko a Alou Jiova mana. Ei dina. A mudo. Do. Vina. Ye. Vota. A mudo. Ei na vu ni yaqona levu. Ei na isevusevu ni vanua sa a levu. Ei na a vakaturaga levu. Dravudravua tu dina i lagi. Ye. Vina. Vina vakalevu. Vu ni yaqona levu beka isevusevu sa loi tawaca. Rogo no beka ena vanua vakaturaga sa yaco beka e vanua o Tabua. Sausauvou ni vanua sa tutu. Na isevusevu beka ni vanua sa loi tawaca. Sa cere tiko na tamata lai tarai tiko, vakasautaki tiko. Lai vakarautaki tiko beka na turaga, sa na rogo beka na masaudolu. A cabori tiko a vu ni yaqona levu isevusevu. E dau kena ivakarau me vakalekaleka ga na kena tarai, qai vakabalavu na kena kacivi. E dau tara na yaqona na turaga, qai dau kaciva na matanivanua. Ena sega mada ni vakamaluataka se tabaka na yaqona o koya e tara, ena qai mai cakava o koya e kaciva se dua tale. Ia, ena dau kilai tale ga ni sa vakarau cava na vosa ni kacivi ni yaqona ena rorogo ni domo ni vaka e tubu qai yaraki. Oqo e dua na kena vakaraitaki ka qaravi ena nodra vuli na marama ni Savu ena tikina o Vugalei ena nodra vuli tali wame. Au ciqomi saka tiko na yaqona ni vanua. Cabe saka tiko mai na matanitu, na koronivuli levu ni univesiti. Era monotaki tiko na veisoqosoqo vakamarama e Viti. E taleitaki vakalevu na vosa ni sevusevu ena gauna edai. Au ciqomi tiko ena noqu vakarokoroko kei na noqu doka ni qeqeimi ni vuli me ra mai tuberi kea na marama ni veiyasana era sa mai colata tiko na cakacaka ni vanua, na takali vua na Tui Vugalei. Cecere saka tiko na nomudou itikotiko vakavuli. Na gonevuli e dou na mai veituberi tiko ena gauna edai vei ira na isoqosoqo vakamarama. Cecere tiko na itikotiko ena loma ni dua na macawa. Vakalougatataki kemudou tiko na Kalou. A dei tiko na roma ena gaunisala ni yaqona vakavanua. Mana! Ei, dei saka tiko na yaqona me cava. Io. Kei na yaqona. Koya sa cabe sara tiko mai na kena vosa matau. Cabe sara tiko mai na kena loma ni valenivanua. Loma ni kena veiliutaki, loma ni matanitu. Ina vanua, gone turaga na kena. Gone turaga na kena. Kena veiqaravi. Loma ni kena valenivanua. Ka levu na vakamamaca. Ka levu na doka na koya. Sa tiko na isevusevu. Sa cabe tiko na isevusevu tiko na kena veivakalougatataki. Dua na qaqa sara tiko na mai veitauri sara tiko na mai macawa. Ka veilomani sara tiko voli, me takana tiko na voli na nona loma. Vakadeitaka tiko na nomu yaqona na noda tu vaka mana. Ei, dina. Na vu ni yaqona sa kai levu, ka liu, ka liu. Ei, do, a, am do, do, am do, do. Saka levu. So tale na vanua e dau tarai ga ka sega ni kacivi tale kina na yaqona. Qo e dau tara ga na matanivanua. Ni sa na cava ga na nona tara, ena vakamaluataka sara se tabaki. A tarai tiko na yaqona na isevusevu. Da bula vata tiko, sautu tiko na vanua. Mana. Ei, dina, sa kacivi tiko na yaqona na isevusevu ni vanua. Sa isevusevu tiko ni lotu o Viti, e Sene Viti kei Rotuma. Turaga na Qase Levu. Isevusevu tiko ni lotu. Vua na turaga na Vunivola Levu. Veitacini vakaitalatala. Na yaqona na isevusevu sa vaqarai tiko e noqu vale levu Kubuna. Vua na gone turaga bale Vunivalu na Tui Kaba. Sevusevu tiko ni bula. Ni dina, ni dei, vakadeitaka tiko na noda veigauna sa tu e matada, kau tani tiko na ca, cecere tiko na itikotiko vakaturaga. Ni tini na tarai ni yaqona, e vakalevu me na vatonaki. Oya me vosa vakamanamanataki ga na inaki ni yaqona, se vakanuinui vinakataki e dua na ka e se bera ni yaco. Noda iyau tiko na veilomani. Mana. Ei, dina, sa tava saka mada. Na yaqona sa qaliu, qaliu, qaliu. Amu do. Do. Amu do. Do. Vinaka saka. Ia au tara tiko mada ga na isevusevu. Na isevusevu sa qara vakaturaga tiko mai na vanua. Qara tiko mai Tinisamuta mai vei ira na gone turaga na Tui Lawa. Qaraqara tiko na yaqona mai Kawakama vua na gone turaga na Tui Toga na Kasa. Qaraqara tiko na yaqona mai na Qaraqara vua na gone turaga na Tui Kavala. Noqu vakalevu. E vei ira na turaga na Tui Kavala. Na yaqona na isevusevu, sevuti tiko na ilawalawa vou ena loma ni dua na gauna vou. Na loma ni yavusa. Laveti tiko na vosa ni yaqona mai na Kalou bula. Ena serena tiko na veigauna vinaka. Kalougata tiko na icakacaka sa mai qaravi edaidai. Waitau tiko na lewa ni vanua. Me rawa ni tubu na kawa, tubu na kena era gadreva na Kalou meda vakavinavinakataki kina. Kau tani tu na ca na keda maliwa. Vakadeitaki keda na loloma ni Kalou meda veilomani vakalevu. Me tubu na vinaka na dela ni vanua. Mur kalougata na veiwekani. Kalougata na tikotiko vakaturaga, vunisai na tikotiko vakaturaga na turaga tu lawaki. Kau tani tu na ca na keda maliwa. Ka noda iliuliu tabu tu na Karisito meda bula. Ei, dina, mudo. Vinaka saka na veiwekani na gugumatua, matua na colati ni vua, ni vua siga ni marau na siga nikua. Vinaka saka na veiwekani na gu